Dapat nih Be, hasil karyanya apa nih? Itu makanya kalau ini buat teman-teman semua nih ya, kalau mau restorasi motor atau mau pasang stiker, boleh nih ke AB Stiker nih, bagus bedanya. Pasang nih. Paling ininya buat ini ya. Oke guys, berjumpa lagi di channel AB Stiker ya guys. Jadi pada kesempatan yang sama, di sini gue dapet job yang berbeda ya, yaitu repair dan restorasi. Jadi ini adalah sebuah tantangan project ya dari Om Budi. Minta restorasi Vario KZR-nya yang kondisinya sudah kusam ya. Tapi di sini dipercepat aja langsung ke prosesnya. Dan ini ada bodi lebihan ya, jadi bodi tameng ini nggak ori. Oke, dan ini dia hasilnya ya guys, beberapa bodi kasar yang udah disemprot sama bodi halusnya guys. Oke, gimana hasilnya kita saksikan bareng-bareng. Check it out. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, not even quitter. Oke, untuk bagian-bagian yang sudah nggak layak ya, atau pecah-pecah di sini gua ganti langsung ya guys, sama yang berkualitas, yaitu ABS Win. Semua mika speedometer, mika rem belakang, serta tameng knalpot. Win semua, ABS Win.
Woi, pakai motor baru. Dan di sini udah gue siapin sleeping aslinya, tapi nggak bakal gue pakai. Sudah terlalu standar. Gue pakai transparan, versi transparan, guys. Jadi seperti ini. Nah, dia nggak seluruh body Vario-nya, jadi jangan skip. Tahan kan? Oke, ini daripada beli baru, ini mau gue sket. Nah, nanti akan gue warnain ya guys. Ini udah gue tambah dagingnya. Nanti lihat, ini akan gue warnain ya guys. Udah kuat, baru bantu jadi. Ini udah gue pasang.
sip. Ini juga bersih. Juga detail. Ini. Buat guys, ini kita detailing bentar. Oke, dan ini udah melalui pembersih karat ya. Untuk membersih karatnya kalian bisa beli online. Udah bening, cepet banget ya. Dia untuk mengejar waktu itu enak deh. Di bawahnya tempatnya di sini doang nih. Nah, ini di sini. Buat yang belum tahu ya,